Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери 23-мӗш опера фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫине тӗрлӗ хула ҫӗршыв юрӑҫисем тухрӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери кӑҫалхи опера фестивальне, унӑн 120 ҫулхи менелникне тата Итали композиторӗ Джузеппе Верди 200 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавӑнпа эрнене яхӑн «Отелло», «Риголетто», «Аида», «Травиата» оперӑсене итлесе тата курса киленме май пулчӗ. Кураканшӑн ку кӑмӑллӑ парне. Фестиваль репертуарӗ пуянччӗ. Мариинка пысӑк театр солисчӗсем, Саратоври, Красноярскри оперӑпа балет театрӗн ҫӑлтӑрӗсем опера уявне илем кӳчӗҫ. Моцарт, Верди, Пуччини, Чайковский, Рахманинов тӗнче классикин чи асра юлакан опера сыпӑкӗсем куракана тыткӑнларӗҫ. Уява Монголи, Китай хӑнисем хутшӑнни фестиваль чикӗсӗр пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн вокалисчӗ Иван Снигирев ҫак уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ятне илме тивӗҫрӗ. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ юлашки ҫулсенче районсене те тухса ҫӳрет. Ыран вӑл Куславкка хулине ҫитмелле. Регина Кубайкина, Республика.